Ekdom Sibon kimi kolme. English alam nai lake. Tempo, inut tempo ta longle ma. Happy Karbi Anglong. Hello guys, kachinghon Karbi Anglong kelang arat do-an aphan pini abangke mane morbar ni arve ta jangpik ya he, arve ta jangpiklo, anparke ali kehingno la-anlo neli paklangpo kadokave aphan sitame, neli ke night si mate ajo si paklang don tunde. Alam ke lalo, non arni isamrilo 5 baji atlo. Lasi tovar laden aro, tovar hedi don atum, kopi tong kematha, kopi la system, kopi tong keklem pulo ne system hedi tovar abang inglong ha donghap, thedong, phrilu, alom ateng ansi tovar ke non anta lasonsi sulibom nang. Laso alam aputhak si neli kadokave aphan paklang ponji pi alo pini abang details. Lapen kedo-an ke neli paklang pon lapo kecheng mejut kedo-an ke nanglang lapmoi guys. Lapen la title thumbnail along paklang ateng pen nanglitum chini ponpo aphrang, lasi tangte don atum nanglang phin non neli non jo. Arve ta kejangso kali, non neli bar pong denglo, lasi kadokave aphan sitame paklang ponlo. Arve dang jangve guys jo. Jo, arve jangpik an jo cham-et lapulo. Lasi ke kadokave aphan ta choningri lo je alam ai jitu request lo alam lalo. Kadokave ta share tha lapen ke den arong atovar keme dap tangji aphan lapen ke pameji sorkar dokok mati di. Athe sorkar ave pule isi alam lo, sorkar ta do apot sorkar aphan ili kelang lok nangkokpo. Athe ili kejakong ave. Mane sorkar aphansi ili ke just mane ka akha chot di kalima. Lasi sorkar atum jongsi ephan nangtem piponpe pute ili ke chonghong ding nangkok. Lasi kadokave ta share tha den arong arat do-an lapen ke kadokave aphan tame pachini ponlo. Lasi kecham keche kam ethe chingkoi bang chingkoi, lason a-obostha ta do, lasi kadokave sitame details nanglang thor non atum kadem paklang pon thor. Okay guys, dambomlo guys, non abangke den arong tovar dambomlo. Yo guys, so mane tovar hedi hingno lapu-anlo yo, lapu-an along ta hedi lake kangthu, Kangthilangso road lo de guys. Kadokave aphan paklang ponlo, tangte nanglang bom guys, paklang ponbompo. Yo guys, sudak talo yo, komantu arni pen ne hingno-etlo pu paklang hedi, jo hingno laplo non ta yo. Langbung de langbunglo, chiti plaklo daksi yo. Yo, kon lap-an yo. Dak gari accident ho guys yo. Paklang bompo. Tingki longlo. Tingki longle. Tempo, inut tempo ta longle ma. Kangthi pen vangbom, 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 nangtum non theklong-etlo ke di. Kangthi pen vangbom alangli, mane kesung. Kesung mane donrap nangcheparju pu ya. Ahem sitame si donrap cheparjulo. Anke tangka nangke-en, amatsi hor nangjun chomlo, gari nangveklo. Ladak mat morbar arni pangthai kangdaklo, laso clip lo lake don atum. Anke non next lang thu pen, anke non lata son nangthaklo. Lasi son dopik, chijinso meme mama dopik, lasi tangte don atum. Lapuson pote ilitum Karbi hamphang along ke ilitum kachingthur pu kalilo lake. Ilitum mane chokchedetpo. Athe hor junje pu aphan kali lapen jun nangne pu aphan kali. Sitame jun ke jun nangji, bonsitame limit chibi nangpo lapen gari jongsi veklo te hor abang jun bakom cherangpo. Isi mane limit abang cross suirat nangpo. Athe limit ateng mente ilitum vek nangpo gari sitame. Lapen non malom ke situation lalo helmet chikup nangji. Lapen ke gari pollution pame nangji, lapen ke nangtum RC insurance det okay nangji, kali pote itum la gari kevek punon sitame ilitum isi akesung do don atum. Lasi details lang thunon tang, nanglang thu phinon tangte neli paklang thupitpo laso clip sitame. Ta thunai nangli. Chalo, hor kangri ma pila. Ma cycle ta jo. Gari do ko nangli. Oh, hor jun bon ka. Nangli jun ong chet le, nangli. Ni Karbi tradition lo don atum. Hor abang jun jite asonte hedi. To, lapu-an lagi jin na. Oke, na tingkok tik lo don atum. To thuli, thuli ka thul plu na gari do. Cycle chingkoi lo don atum ya. Kachingkoi ma? Ah? Thurip lo la, la pale dik no yo gari ong de. Koti krep dup, krep dup pukon ali. Ja ha, ha panjo, panjo, panjo. Heng mi swan ten ba. Ten swan ni. Thur le. Jo, krep dup po nangli, krep dup po, krep dup po, ai, krep dup po nangli. Phul lekha tero nam bazar. Krep dup po nangli. Krep dup po, krep dup po, cycle krep dup po dika. Krep dup po, krep dup po, ini jai no. Krep dup po nangli. Labang nangtum theklonglo ke, la sitame cycle pen kachingkoi. Cycle pen kachingkoi ke lalo alangli sitame nani pen hol nangjunlo athe kesar lapen ajo. Neli ta cycle pensi kevang. Asa avelo patong pheji. Bonsitame neli ta tos ave laso ajo. Bonsita neli monit bon la jo pu kamatha pen brake hangchek amatsi alangliphan neli hum pen, alangliphan neli ingthur pen ari si bi tekanglo, alangli abang nangchiningrilo, nangthon nang pulo, amat anke neli abangke gari ta ave, athe gari avedet amatsi neli ta cycle pen kethap pon thekthe, hol kangri atum aphan ke. Lapen ke hol kangri atum aphan ke thon ta thonnopik an. Athe hol kangri atum aphan ke thondun putangte lapen ke ekangton thap, ekipu thap dopik, lasi kerapdun atum aphan ke latum akhenolo. Amatsi neli abang thondundedetlo, arong asor aphansi neli contact lo, anparke arong asor si nangchi-enlo dong. Lapuson, lasi Karbi hamphang along lapen ilitum Karbi atum saide, non neli lo kedo-an ke, la jitu kachoklem vek atum pusitame. Lasi don atum nangtum a-video like, comment, share and subscribe tha lapen kadokave ta share lo. Athe chethan ponbom nangji, lapen chepakheng ponbom nang. Nangtum nangpatherak kali, lake nelitum jitu jongjong, neli ning pen kematha dam pen neli katheklong lapen nephrang jong kephodun ketheklong lahai apot. Tangte neli pini ke la-an velo mo puthot la ne angko vlog sana thona angko dome thangme kadokave aphan sitame lapen la-an lo si nangtum neliphan support po choro pal kardom.